Bugün de şömine süsleyeceğiz. Çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Şu şömine güzelmiş. Şöminenin üzerine hangisi? Işık mı? Sanki şu bitkiler daha güzel görünür gibi geldi bana. Çorap. Çorap koyalım da Noel Baba bir şeyler koysun içine. Ne koyacak? Sanki şu daha güzel gibi. Tabii ki hediye. Çünkü hediyeleri severiz. Üzerine mi? Ben kar kürelerini seviyorum. O yüzden kar küresi koyacağım. Bu kadar mı? Bu muydu yani? Neyse güzel oldu yine de.